kabuk sikamu khosana hajak norok nainai baidi norok bo sikamu rok khosana muchunkai comment khai sadi tei ani channel no subscribe rok khayakai khai baidi aje gitu borok bangsing tei joto watei ni nade borok kungma norok ke bo sikamu rok khosana rok bu khangnai rok no muchunkai sungmai contact khai di ko bin mungka lai pata mokai sini ani joto ni sikamu khosana kereng ayang rom lajak lanya nai hin naga na tahu tutup lai pada kutuk deh kutuk dangkai umah kelacak nganu belau rong nai lai ro phiri ta nuni bo ang khosa sinai ta blockman nasib yang kaisa khosa chu kya busrong maka Maya, Ricotta, nengkai Angkai, Borok, Oslak, and Kate, Kangrema. koisa masek Kukai, Kai, Kwai, Bapata, kusiyo ko saganin koisa mane Sundara Mata, Quacha, udah kelakar mati ni kuncia dam ni sinau sivan punya waterproof buat ki hima bo hima ringe sab kuda klai si kamu ni sake borok sibang jak sinoro ngorno kuri last sini dol ni bisingo soptake maya bodol borok ngota masuk subay mau kinara hakor koto sibuk tong hetong nahan aja ini aing seman le